Ja meie kõigi eesmärk peaks olema ehitada, üles ehitada. Meie eesmärk peaks olema, mis evangeeliumi kuulutamine. Amen. Me tahame, et see kogudus kasvaks. On nii? Ja selle eesmärk, ainuke eesmärk on see, kui me usaldame Jumalat ja teame, et Jumal on ustav, aga meie eesmärk on ehitamine, ühtsus. Amen. Vaata, kuradi eesmärk on alati tuua lahkhelisid. Ta tahab alati lahkhelisid tuua. Mulle ei meeldi see, mulle ei meeldi too, mulle ei meeldi kolmas, aga vaata seda, vaata kolmas. Meie eesmärk peaks olema Kristus, meie eesmärk oleks Jumal, meie eesmärk peaks olema ehitada. Amen. Ja mida Jumal suudab teha? Mida Jumal suudab teha? Kõike. Jumal suudab kõike teha. Aga kui seal pole ühtsust, kui seal pole hoolt, armastust, seal ei ole lugupidamist, siis Jumal ei saa teha midagi. Amen. Aga kui seal on ühtsus, et piibel ütleb ka, ühekordne lõng läheb kergesti katki, kahekordselt on juba raskem ja kolmekordselt on juba võimatu. Kui siin on üks ühtsus selles koguduses. Amen. Ja me kõik ajame ühte asja taga. Mis see üks asi on? Kristus, Jumal. Amen. Me tean, et tihtipeale me oleme hõivatud oma asjadega, meil on nii palju teha, meil on nii palju joosta, ringi teha. Aga päeva lõpuks me seisame kõik Jumala ees. Tead, et mina seisan Jumala ees, sina seisad Jumala ees. Ja me kõik anname vastust Jumalale. Igast sõnast, igast teost, igast sellest, mis Jumal on kutsunud meid tegema. Kas me olime ustavad sellest, mis Jumal meid kutsus tegema? Amen. Ja asjad ei ole ajalikud. Tihtipeale me mõõdame asju selle ajalikkusega siin praegu. Aga Jumal vaatab suuremat pilti. Minu tähelepanu, ma ei olnud selle peale kunagi mõelnud. Tihtipeale me mõtleme, minu tähelepanu juhiti Iisraeli rahvale. Ja Abraham juba teadis, et tema rahvas saab olema orjuse kojas 400 aastat Egiptuses. Kuida ette, ta teadis, kui nad olid vabad, nad olid jõukad, nad olid rikkad, olid vabadus ja juba Jumal ütles, et sinu rahvas saab orjama 400 aastat. 400 aastat. Ja ma toon selle pika loo lühidalt kokku, aga sellel kõigel oli eesmärk. Kui see Iisraeli rahvas tuli välja Egiptusest, ta võttis kogu selle vara samas kaasa, mis seal oli. Kogu selle jõukuse tõi endaga kaasa. Tihtipeale ongi see, et me peame alati vaatama suuremat pilti. Tihtipeale me istume ja vaatame, et minu maailm, minu ümbrus, aga me peame hakkama vaatama suuremat pilti. Jumalal on midagi võimast ja vägevat selle lõpuaegadel, mis siin maa peal on toimumas. Ja ta tahab kasutada sind. Amen. Ta ei tule ise taevast alla. Ta ei tule astu sealt alla ja ütle, et nüüd mina teen midagi. Ta teeb midagi läbi sinu. Amen. Ja see ongi see, et ta otsib astjaid. Amen. Ja piibel ütleb, et kui mida ustavavad me oleme, seda rohkem Jumal meid kasutab. Kui palju teist tahab, et Jumal sind kasutaks? On siin keegi, kes tahab, et Jumal sind kasutaks? Jumal läbi sinu evangeeliumi viiks välja. Ükskõik mida iganes. See eeldab seda, et meil tuleb olla ustav nendest piskudest, mis Jumal meil on usaldanud. Ja vaata, üks asi ta ütleb, ühes kohas ta ütleb, et kui sa pole ustav piskus, ei anta sulle ka midagi suuremat. Kui sa ei ole ustav võõraga, kes annaks sulle su oma. Kui sa usud enda jaoks midagi ja sa tahad midagi saada, seal on teatud asjad, mis me peame tegema enne. Ja üks asi on see, meie eesmärk peaks olema Jumala asjad, Jumala kogudus, ehitada seda. Amen. Ja üks huvitav, enne kui me läheme ülistusse, ma tahan välja tuua, enne kui ma selle loo välja tuun, on kellegil tunnistussõna midagi jagada? On selle kirjaga välja, mis meil kus? Okei. Olen teise Korintuse kiri 10. käed. Siin on neid teisi asju veel, aga ma neid teisi asju ei tooda. See on võib-olla üldse võtta. Aga teise Korintuse 10. peatükki 11 sai. Et siin Paulus räägib endas, kuidas temale öeldi, et kui tema nagu kaugel on, julgeb olla nii justkui julge ja kui tuleb siis sinna teiste inimeste ette,
sähetused me oleme eemal olles kirjade kaudu sõnadelt. Sähetused me oleme ka teie juures olles tegudelt. King James ütleb, et niisugune inimene mõelgu nõnda, et nii nagu me oleme sõnades kirjade kaudu eemal olles, nii oleme ka tegudes kohal olles. Suurt sama asja, aga see tegelikult jäi kõnetama mind, sest see on see, mida me eemal olles välja räägime, just kui kaudselt, mitte inimesega koos olles, aga eemal olles. Tihti oleme julged, kas me julgeme või räägime välja sõnu, selliseid sõnu, mida me ka näost näkku julgeme öelda ja tegudeks panna. Need peavad olema kooskõlas. Amen. Me ei saa rääkida välja julgemaid sõnu eemal olles ja kaudsel viisil, kui me julgeksime olla näost näkku inimesega, et sõnad ka tegudesse panna. Amen. Halleluja. Ja see kõnetas, see jäi nagu. Amen. Meie sõnad ja meie teod peavad kokku minema. Igal pool. Kaugel öeldud sõnad kokku minema sellega, mida me julgeksin öelda inimesele välja. Ja, amen. See ongi see, et selja taga, sellega tuleb mulle meelde, vabandust, ma toon selle näite, mul tuleb meelde tihtipeale maailmas just on see, et kui ma töötasin ühes ehitusel tegime ja üks meesterahvas, kes kogu aeg ringi, ma olen ülemus juurde, ma küsin kohe palka juurde, ma olen ülemus juurde, mulle ei meeldi, kogu aeg ta käis ringi ja rääkis meile seda. Ülemus tuli, ei piuksu suust ega puuksu tagantpoolt. Läks vaikselt ära. Ja lõpuks minul sai villand, aga veel teisel töökaaslasel sai ka villand sellest. Ja siis, kui ülemus tuli sisse, ta just oli kirunud ja kurtnud seda, ja siis ta ütles, et kuule, et see tööline tahab sult küsida palka juurde. Ta ei julge, siin muudku räägib, et sa maksad talle iga päev palka, tahab suga rääkida ja me kõndisime ruumist välja, jätsime nad 8 sinna ruumi. Ja siis ütles, see on see täpselt sama see piibli kirja kohta. Et mida me välja räägime, tihtipeale selja taga räägitakse taga, selja taga halvustatakse, selja taga, ja siis näete, tuleks ja tehakse, oi, kõik on nii hästi, kõik on nii kõne, oi, kõik. Ei ole, me peame olema need, kes me oleme kogu aeg igal ajal. Message tõlgendab selle viimase osa kohta hästi. Me oleme täpselt samad inimesed, olgu siis eemal või kohal, kirjas või isiklikult. Amen, see on see, mis Paulus ütles, et ma olen see sama, mida ma kirjadel räägin või ei räägi. Amen. Ka meie peame olema samasugused. Vaata, see toob jälle, viib Jamesi nagu, et kui me räägime ühte juttu ja räägime teist juttu ja käituma kolmandat moodi, mis juhtub on see, et meie usk ei tööta. Usk ilma tegudeta on surnud. Ja vaata, isegi ta ütleb, see Jamesi esimeses peatükis, et kui sa Jumalat palud tarkust, on keegi Jumalat tarkust palunud? Ja kuidas peab paluma? Usus, ilma kahtlemata. Sest kui sa kahtleksid, siis sa ära arva, et sa midagi saad Jumalalt. Aga kahtlused tulevadki see, et ma ühes kohas olen üks, teises olen teine, kolmand inimesel on kolmas, neljand inimesel neljas. Aga küsimus on see, mida Jumal ütleb meile, milliseid Jumal kutsub meid olema. Jumal kutsub olema meid tõesed, ausad. Armastus on milline? Pikameelne, kannatlik, lahke. Mul ei ole seda laiendatud tõlget. Ma peaksin laiendatud tõlke, on kellelgi laiendatud tõlge eesti keeles käepärast, ei ole. Mine too, ma tahaks seda lugeda ette. Et seal tuleb välja, üks asi on ka, et armastus on valmis uskuma parimat. Kellest? Igast inimesest. Me kõik oleme siin iga inimene, on ju nii. Järelikult mina olen valmis sinust parimat uskuma. Ma olen valmis Kerstist parimat uskuma. Ma olen valmis parimat uskuma edast, kõigist. Alati valmis uskuma parimat. Amen. Aga see peaks olema meie eesmärk. Vaatan, kus siin on. Ma ei leiagi seda laiendatud tõlget. Kui sa leiad laiendatud tõlke üles, otsi üles. Aga mis ma tahtsin välja tuua huvitava loo piiblist, enne kui me läheme ülistusse. See huvitav lugu on, kui me läheme Markuse evangeeliumisse. Ja see on 4. peatükk.
Ja ma ei olnud kunagi seostan neid kahte lugu kokku. Tihtipeale vahepeal on hea võtta puhas piibel kätte. On ju nii? Kus ei ole ühtegi alla kirjutatud joon midagi, sest enamalt kui me alla kriipsutame midagi, siis meie tähelepanu hakkab minema selle peale, mis ma alla kriipsutan. See on klassika, aga laiendatud ei ole. Amplified klassika, okei. Loeme selle. Milline on armastus? Aga see on nii lühikene. Okei, see pole ka päris see, aga armastus ei nõua oma enese õigusi. Armastus ei ole tundlik, vihane ega nördinud. Armastus ei arvesta talle tehtud kurja. Armastus ei pööra tähelepanu kannatatud ülekohtule. Armastus peab vastu kõigele ja talub kõike, mis tuleb. Armastus on alati valmis uskuma parimat. Millisest inimesest? Igast inimesest. Armastuse lootused on igas olukorras kustumatud. Armastus tuleb kõike ilma nõrkemata. Ja üks asi, miks on väga tähtis sellest armastuses käia, me usk ei tööta, kui me armastus käi. Andestus on üks osa armastusest. Amen. Ja Piibel ütleb, nii palju räägiks, et see näitab seda, kui tähtis on ühtsus alati. Ja kasvatada seda ühtsus. See on see, miks me peame õppima armastus käima. Hoolima üksteisest. Meil peab olema ühine eesmärk. Meie eesmärk on Kristus. Jumalat üles tõsta, Jumalat kogudust ehitada. Meie eesmärk on ehitada kogudust. Mitte oma elusid. Oma elud tulevad peale kauba. Jumal lubas meile, et kui me paneme tema esikohale, kui me otsime tema riiki, paneme tema kõiges, siis tema ütles, ma annan sulle kõike muud peale kauba. See on meie oma elud. Ja kui Jeesus ütles, kui sa minu pärast oled nõus maha jätma, siis sina selle ajastud ma annan sulle tagasi kõik. Ja see ongi see eesmärk on see ühtsus. Me räägime tihtipeale algkogudusest. Küll see oli äge, küll see oli äge. Ja üks ühine joon, mis neil jooksis läbi, oli üksmeelsus. Nad ei rääkinud üksteisest halba, nad ei rääkinud üksteisest taga. Amen. Ja nagu Paulus, nagu siin see kirjakoht, nagu edaväljade kirjakoha oli see, et kus ta ütles Paulus, mind süüdistada sellest, et kirjas pole üks ja näoes ma olen teine. Ma tõestan teile, see, mis ma kirjutan, ma olen ka, kui ma tulen. Samamoodi ka meie peaksime täpselt see, mida me julgeme rääkida kaugelt selja taga olles, me peame olema julged ka nina ees seda kõike tegema. See on see, et nii nagu ta ütleb, nii nagu ma olen kirjas, nõnda ma olen ka päriselt. Amen. Ma tahan tuua väikse lõigu, kui oleme ülistama, lihtsalt see kõnetas mind väga tugevalt. On see Markuse evangeelium 4. peatükk, me loeme 35 salm. Ja samal päeval, kui õhtu käes oli, ütles ta neile, lähme üle teisele poole ja kui nad rahva olid lasknud ära minna, võtavad nad tema paati, nõnda nagu ta oli ja ka teisi paat oli temaga. Siis tõusis kange tuulispea ja lõi lained paati, nõnda, et paat juba täitus ja tema isa oli paadis pärast magamas, toetudes peaalusele ja nad äratasid ta üles ja ütlesid talle, õpetaja, kas sa ei hooli sellest, et me hukkume? Tema tõusis üles ja sõitles tuult ning ütles merele, ole vait ja vaga ja tuul rauges ja meri jäi täiesti vaikseks. Ja ta ütles neile, miks te olete nii arad? Kuidas teil ei ole usku? Ja nad lõid väga kartma nõnda ning ütlesid üksteisele, kes see siin õieti on, et ka tuul ja meri kuulevad tema sõna. Ja tihtipeale me peatame siin kinni. Ja mõtleme, et vau, milline usk Jeesusel on. Vau, teate, ütlesin, mis te kahtlete, Jeesus pead. Aga ma hakkasin mõtlema, mis oli selle reisi eesmärk? Miks nad läksid paati ja kuhu nad sõitsid? Mis oli see eesmärk? Sest nad läksid teisele poole. Ja me teame, et Jeesus ei tee mitte midagi muud peale seda, mida kuulis isa ütlevat ja tegevat. Mis oli teisel pool? Mis oli selle reisi eesmärk? Miks oli see torm? Miks kurat üritas nii võimsalt takistada neid jõudmaks teisele poole järve? Miks oli see meeletu takistus, et torm tuli, tuulispea tuli, et nad ei jõuaks teisele poole järve? Seal pidi olema mingi eesmärk. Sest kui nad paati läksid, torm ei olnud. Ja järsku tõusis torm mere peal. Ja nad olid minemas teisele poole. Kuid kui üks asi selle juures on see Jeesuse rahulolu. Jumal ütles midagi teha, ta hakkas tegema tormid ja ta ütles,
Jumal, sa ütlesid, ma teen. Ja ta magas rahulikult. Ja inimesed, see juhtub ja too juhtub ja miks see juhtub ja miks kolmas, miks sa tõid meid siia, miks me keset tormi oleme. Inimesed hakkavad kohe karjuma, aga kui see on Jumala siht ja tee ja kui me oleme kuhugi liikumas, kurat hakkab möllama tihti peale. Ja selles olukorras me peame nägema, miks kurat möllas, kuhu ta läks. Ja nad tulid teisele poole merd keeralaste maale. Ma ei hakka ette lugema, sa võid ise lugeda, mis seal on. Ma lühidalt räägin, mis seal juhtus. Ta kohtus ühte seestunut. Ta ajas tast kurjad vainumid välja. Need läksid sigade sisse, 2000 siga üle ääre ja mis ta ütleb sellele seestunule? Seestunu tahtis järgida Jeesust, ütles, et ei, mine ja kuuluta, mida Jumal on sulle teinud. Ja ta läks ja kuulutas ümberkaudses külat, tuli üks suur evangeeliumi kuulutamine, sest kõik teadsid ja tundsid teda. Ja Jeesus istub paati ja sõidab tagasi. See oli ainukene eesmärk minna üle järve. Ja kurat üritas absoluutselt takistada seda teekonda, et ta ei läheks kurjavann välja ja milline ärkamine seal kandis tuli. Ja tihtipeale, kui me mõtleme, et see torm või kolmas torm või neljas torm, me hakkame paanitsema, me peame usus läbi minema. Võta Danielit, võta Saadrak, Meesat, Abednego. Nad teenisid Jumalat. Sellest nad olid kõige ustavamad mehed, kes seal olid Jumala jaoks. Ometi, ja kuida ette, nad olid nii kindlad Jumalas. Isegi see kuningas Nebukadnetsar hakkas kahtlema ja ta küttis ahju 7 korda kuumemaks, et olla kindel, et nad põleksid seal ahjus ära. Sest seal pidi olema mingi kahtlus, võib-olla ta oli tuntud ahjude põletajana, inimeste sisse viskaja, aga need 3 meest on midagi erilist. Nüüd me võtame 7 korda kuumema. Ja mida Saadrak, Meesat, Abednego ütlevad? Ära viska meid tulisesse ahju, ei, nad ütlesid, et me ei kummarda sind. Me kummardame oma Jumalat. Kuningas. Ja meie Jumal võib neid päästa. Isegi kui ta ei päästa, me ikka ei kummarda sind. Ja nad visati tulises ahju. Ja mis oli kõige hämmastavam selle juures oli see. Nad tõusid ahjust püsti, köied põlesid ära, Jeesus kõndis nendega. Nad ei tulnud sealt ahjust välja. Enne kui Nebukadnetsar ütles, et tulge välja. Täitsa põnev on ju. Ja nad tulevad välja ja siis kärsa lõhna on nendel. Ja mis juhtus, kuningas hakkas kummardama, ütles, et kõik peavad kummardama seda Jumalat. Ja see on see eesmärk, mis on samamoodi selles loos. Mis oli eesmärk? Kurat üritab taksta. Jumal paneb sulle visiooni. Jumal annab sulle eesmärgi. Ta annab igale kogudusele eesmärgi. Ja kui me hakkame liikuma selles suunas, ma luban sulle, tuleb inimesi su teele, kes hakkavad siin ütlema, mis sa sinna kogudusse lähed, mis sa seal käid, miks sa palvetad, see on paha, too on paha, see on palju parem seal, too on palju parem seal. Need on kõik kuradi kavalad rünnakud, et Jumala plaan ja eesmärk ei saaks toimima. Ja selles kõiges tormis Jeesus magas rahulikult. Ja inimesed ajasid Jeesus üles, mis te kahtlete, kardate? Nad oleks võid vaadata Jeesuse peale, et Jeesus magab, kõik on korras. Jeesus on rahu. Ja see ongi see sama, et me läheme. Vahet ei ole, me läheme. Daniel öeldi, et ei või kummardada Jumalat enam. Ta ei panda, ta oli akrad lahti. Ja ta läheb kuninga ette, et ütleb, kuningas, sa tead, et ma ei ole mitte midagi teinud halvasti. Ja tead, mis on kõige hämmastavam selle juures? Daniel oli, kuningat peteti. Saad aru, need teised petsid teda. Sellega, tead, ainult sind võib kummardada. Nad ei öelnud, et me tahame Danielit kinni pidada. Nad olid salakavalad, nad olid. Kurat on salakaval samamoodi, kes üritab vaikselt petta, tõtt väänata mingil määral. See, et keegi tuleb räägib sulle ilusat juttu, ei tähenda mitte midagi. Küsimus on, kas ta käib koguduses, kas ta on päästetud, kas ta teenib Jumalat, kas tal on tõde tähtsam kui miski muu. Sest maailm on täis inimesi, kes räägivad ilusat ja toredat juttu. Kes ütlevad ka, ma usun Jumalasse, ma olen käinud koguduses, ma olen see. Neid on nii palju. Aga tõde on siin. Ja mõtle, Daniel, mis oli selle juures oli kõige hämmastava, mis ma ei olnud mõelnud kunagi. Jumal pani patuse kuninga paastuma palvetama Taaveti eest, et ta ei hukuks. See kuningas tegi järjepidevat palvet Danieli eest. Saad sa aru? See on huvitav fakt selle juures, mille peale ma olen kunagi mõelnud.
aga mis juhtus, läks Taaniel, ma ei ole midagi teinud, aga kuna kuninga sõna oli välja, see oli seadus. Kuningas ei saanud tagasi astuda oma sõnast, nagu Jumal ei astu oma sõnast kunagi tagasi. See ei tule kunagi ja teatud, see oli niisugune austus oli omal ajal. Ka mina olen üritanud hoida nii palju kui vähegi võimalik. Ma olen kindlasti komistanud, aga minu sõna maksab midagi. Sellepärast ma annan väga harvalt tõotusi välja. Ma ütlen, no vaata, mis saab. Võib-olla kuidagi saab. Sest kui ma ütlen, et ma annan lubaduse, ma teen ära selle, ma pean selle ära tegema. Aga vahepeal võiks olla võib-olla natukene parem. Ma ei ütle seda, ma ei ole täiuslik. Juhtub. Ma naerab seal. Sa lubasid majale need liistud ümber panna, pole siiamaani tulnud panna. 2 aastat on juba möödas. Aga ma panen nad ära. Ja, sellepärast ma ütlesin, et ma ei ole täiuslik. Aga mõtle Taaniel puhul ja kuningas ütleb, ma ei saa midagi, ta viskab. Kui sa loed, kuningal oli, kuna sõna oli öeldud välja, seadus oli tehtud, ta viskasid ja ta palvetas, kui sa loed, ta palvetas öö otsa paastus ja hommikul tuleb abu juurde, Taaniel, see Jumal, keda sa teenid, kas ta on suutnud sind päästa? Taaniel ütleb, ei ole hullu, kõik on hästi ja kõik on korras. Tõmbas välja ja mis juhtus vaenlastega? Mis juhtus nendega, kes puutusid Jumala võitut? Mis juhtus nendega, kes tegid halba Jumala sulasele? Jah, Jumala sulane läks läbi teatud probleemist ja raskusest. Jumal tõmbas ta välja, pani auliselt seisma võimsalt, aga mis juhtus kõigiga nendega, kes tahtsid hävitada halba Jumala sulasele, Jumala võitule, Jumala kutsutule. Ja kui teate, mis on kõige karmim, ta ütleb, nad võtsid need mehed, nende naised ja nende lapsed. Ja nad viskasid need pered sinna auku ja tead, mis on kõige hämmastavam selle juures? Need lõvid pidi seal väga palju olema. Ja need pidi olema väga näljased, sest ta ütleb, et enne veel, kui nad augu põhja jõudsid, olid nad kõik surnud. See on see ime, mis Jumal tegi Taanielile. See on meie Jumal, keda me teenime. See on Jumal, kes kaitseb meie õigust ja õiglust kogu aeg. Aga see on põhjus, miks me peame hoidma talle kinni. See on see, kui tormid tulevad, ükskõik mis tuleb, Jumal palun, me läheme läbi, me ei tagane ära nagu Jeesus. Kui Jeesus ütles, et oot, torm on, jama on, lähme tagasi. See oli viga, see ei olnud viga minna läbi tormi. Sest nad jõudsid, sest kurat viskas kõiki võimalikke asju tee peale. Ja samas me ei tohi unustada, meil on ka meelevald selle kõige juures. Aga me näeme, kui palju nad ikkagi läksid läbi sellest, Jumal tõi auliselt välja ja tänu selle aulisule Jumal sai austatud ja kõik teenisid Jumalat. Ja seesama seestunu, ta läks ja kuulutas. Ja tead, mis oli hämmastav selle juures? Seestunu polnud käinud piiblikoolis, ta polnud lugenud ühtegi sõna, ta ei olnud ordineeritud, ta ei olnud käsi peale pandud talle, ta lihtsalt oli saanud vabaks. Ja ta tahtis Jeesusega tulla, ma tulen järgi, ei, mine ja räägi. Mis sul on juhtunud. Ta käis läbi kõik kohalikud külad, rääkisid, ma olen vaba. Ja mis oli kõige hämmastam, kõik tundsid ja teadsid teda tegelikult. Dekapolis. Okei, Dekapolis. Hästi suur piirkond, kus ta kuulis evangeeliumi. Ja see on ka meie sõnum. Jeesus teeb vabaks ka tänapäeval. Ja ma luban sulle, kurat üritab takistada, tuua sulle 100 miljonit takistust tee peale, et see sõnum välja ei läheks. Nagu ta üritas takistada Jeesus kogu aeg. Aga see, et raske on, ei tähenda, et me ei ole Jumala plaanis. Et raske on, see ei tähenda, et me ei kõnni. Me peame valvama, keda me kuulame. Peame valvama, kas me kuulame Jumalat või kuulame inimesi nende ümber. Kas me hoiame Jumala sõnast kinni või me hoiame inimestest kinni. Amen. Halleluja. Halleluja. Kiitus Jeesusele. Amen. Amen, amen, amen. Me teenime ühte võimast vägevat Jumalat, kes väärib austust ja kiitust, kelle nimi on üle kõigi nimede. Amen. Kelle sõna ei tule kunagi tühjalt tagasi. Kusjuures hämmastav on see, nagu Jesaja kirjas ta ütleb, et Jumala sõna ei tule mitte kunagi tühjalt tagasi. Amen. Ta ütleb, nagu vihma lumi tulevad taevast alla, kastavad maad, teevad selle sigivaks vilja kandvaks. Nõnda on ka minu sõnaga, mis lähtub mu suust. See ei tule tagasi tühjalt, või teeb seda, milleks on välja läkitatud. Amen. Halleluja. Amen, amen, amen. Me oleme juba natukene rääkinud ustavusest, ma tahan rääkida veel ustavusest.
Jumal otsib ustavaid inimesi ja Jumal annab asju ustavate inimeste kätte. Amen. Ja sa tead ju omast käest ka, mida ustavam inimene on, sa rohkem sa talle usaldad ja rohkem talle annad. Amen. Ja Jumal otsib ustavaid inimesi. Ja 2. Moosese 18:21, siin, kui Jumal annab Moosesele teatud käsu, ta ütleb, aga sina vali kogu rahvast tublisi mehi või tublisi inimesi, kes kardavad Jumalat. Ustavaid inimesi, kes vihkavad ahnust ja pane need neile pealikuks iga 1150 üle. Millised kvalifitseerusid siis tegema tööd Jumala silmis? Ustavad. Jumal otsib ustavust. Amen. Nagu Jeesus oli ustav. Mõtle selle peale. Üks asi on see, et üks asi me usaldame Jumalat. Amen. Teine asi olla ka ustavad Jumalale. Me teame, et Jumal on ustav Jumal, kes tõotust hoiab ja lepingut peab. Aga samas on ka meie koos olla ustav Jumalale. Mida see tähendab? See tähendab seda, et kui Jumal midagi ütleb ja usaldab meile midagi, me teeme seda, mis ta meile on usaldanud. Amen. Halleluuja. Jumal on hea. Halleluuja. Jeesus on imeline. Nii, nüüd läheb aken kinni pandud. Aga vaata, kui see käsk tuli ustavuse poole. Ja vaata, üks asi väga tähtis on olla ustav. Mis ma tahan välja tuua, kui me teeme need tormid ja asjad. Ükskõik, mis nende tee peale tuli, nad jäid millisteks? Ustavateks. Amen. Tuli raskus, tuli ustav. Kui me räägime Taavetist, tuli raskus, ta jäi ustavaks. Kui me räägime Abraham olid omad asjad, mis ta läbi tuli minema. Kõik läksid teatud asjad läbi, nad jäid ustavaks. Amen. Läbi selle kõige. Mis on, üks kurb lugu on Saalomonist. Ma ei otsinud seda nüüd välja, peaks välja otsima, kui Saalomon saab kuningaks. Keegi teab, ruttu otsida välja. Tahaks lugeda seda lugu. Kuidas Jumal asju näeb tegelikult. See on tegelikult päris huvitav. Kus keegi oskab peast öelda, see on... Kas see on kuningate raamatus? Nii, see on üks, nii. Ja see saab kuningaks. Ma vaatan. Nii, saamati surm. Nii, 3. peatükk, esimene kuni 3. peatükk, 3. salm. On mis see? Jah, siin ta ütleb, vaata kui huvitav on. Saalomon esimese kuningate 3:3, kui siis Saalomon on kuningaks ära ja nüüd on see esimene tegu, mis tal on Jumala vastu põhimõtteliselt, kui Jumal ilmutab esimest korda Saalomonile. Ja vaata, mis siin on. Saalomon armastas küll Jehoovat, käies oma isa Taaveti seaduste järele, aga ta ohverdas ja suitetas alles ohvriküngastel. Nõnda läks kuningas Gibeoni, et seal ohvertada, sest see oli suur ohvripaik. 1000 põletusohvrit ohverdas Saalomon sealsel altaril. Gibeonis ilmutas Jehova ennast Saalomonile öösel unest ja Jumal ütles, palu, mida ma sulle peaksin andma. Siin on väike ohvrind, on 1000 põletusohvrit, ühes kohas ta toob tohutu tänu ohvri Jumalale. Aga see on see koht, kus Salomon oli see, et ma armastan Jumalat. Ta käis oma isa Taaveti jälgedes ja ta oli põlemas Jumala järele. Amen. Ja ta siin, kui sa loed edasi, ta toob 1000 ohvriandi. 1000 põletusohvrit. Ühes kohas kuskil ta loeb ette, ma ei tea täpselt, kus need kirjakood on, ma oleks pidanud välja otsima. Ühes kohas ta ütleb 13 000 seda ja tänu ohvrit Jumalale, nad ohverdavad. Mida see näitab? Kui tänulik ta on Jumalale, ta on kuningas. Siin ta küsib Jumalalt tarkust. Jumal ütleb talle, et sa palusid tarkust, mitte rikkust, jõudu, siis ma annan sulle kõik muu peale kauba. Me teame läbi Piibli, ta oli kõige targem kuningas, kes saldis olla. Ta oli meeletult võitud. Ja tead, mis on kõige hämmastavam selle juures? Et see oli see võitud ja kõik tuli see nii võimas, vägev, ei tähenda, et ta niimoodi lõpetas. Ja tead, mis oli kõige kurvem oli selle juures, kuidas Jumal seda tegelikult nägi.
vaatan, kus see on mul. Esimesed Kuningad 11.6 ütleb niimoodi, Saalomon tegi kurja Jehova silmis ega käinud ustavalt Jehova järele nagu tema isa Taavet. Kujutad sa ette, tema elupäevad olid imelised, ausad kõik ja siis ta teeb lihtsalt ühe vea. Ta võtab 1000 naist. Ja mis juhtus selle, midagi see oli vale, no jah, me näeme, et see oli vale, aga mis juhtus, ta ei kuuletanud Jumala seadustele ja ta võttis egiptlasi ja ta võttis igalt poolt ja mida nad tegid, nad võtsid Saalomoni ja viisid ta teenima, kummardama teisi jumalaid. Ja Jumal nüüd näeb selle kõige kohta, see mees ei olnud ustav mulle. See näitabki seda, nagu Galaatia kirjast ütleb, me saame omal ajal lõigata, kui me ei väsi ära, me ei tohi lasta väsida mitte millegist. Me peame hoidma kinni, ükskõik mis meie tee peal on, ükskõik mis käib. Kui me räägime Saadrak, Mesad, no tuleks võinud öelda, et miks see küll meiega juhtus, miks me sinna ahju läksime. Nad läksid ahju, tänades Jumalat, nad tulid ahjust välja, tänades Jumalat. Jeesus läks magades, ta tegi ainult seda, mida ta kuulis isa tegemas, magades tormides, läks läbi. Ja vahepeal meie eludes võivad olla ka raskused või mingid siuksed, miks see juba ei ole, miks too juba ei ole. Kui Jumal on midagi tõotanud, siis Jumal on ustav pidama oma tõotust. Aga meie peame olema ustavad hoidma kinni sellest tõotusest. Sest Jumal ootab ustavad ja isegi õpetussõnast ütleb, ustavad saavad mille? Suure palga, suure tasu. Amen. Ja see on üks väga-väga tähtis. Näiteks huvitav asi on Moosese raamatus. See ütleb Moosese kohta, ütleb 4. Mooses 12.7. Nõnda ei ole mu sulane Mooses, tema on ustav kogu mu kojas. Jumal pidas Moosest ustavat, ta pidas kõige alandlikuks meheks. Aga mis on väga huvitav on, selle juures on see on see, kui need 4. Moosese 32 peatükk peaks olema, see ma vaatan. Õigesti. Mulle meeldib, see on see Kaaleb ja Joosua lugu. Ei ole, mul on midagi sassi, ma mõtlesin midagi. Oota, 32. Nüüd ma olen vale kirja kohe kogemata kirjutanud välja. Siin on küll välja toodud kirja kohta, siin Jumal noomib neid, aga siin ütleb, et need mehe, kus ta ütleb siin 4. Mooses 23.12, aga tema vastas, ütles 32, peale Kaalebi ja Kenislase Jefuni poja ja Joosua Nuuni poja, sest nemad on ustavalt käinud Jehova järele. See on see koht, kus Jumal saab rahva peale tegelikult vihaseks ja ainukesed, kes lähevad tõotatud maale, kes? 2 meest lähevad tegelikult. Kuida ette, sellest esimesest põlvkonnast läksid ainult 2 meest tõotatud maale. Isegi Mooses ütles, kõige ustavam ei saanud sinna peale. Aga mis juhtus oli see, kui nad läksid maakuulajatena sinna maale, saadeti 12 maakuulajat. Ja nad tulevad välja tegelikult, Jumal ütles, see maa on teie oma. Ja nad lähevad ja näevad tegelikult, mis seal maa peal on. Seal on hiiglased, seal on Aanaki järeltulijad, seal on kõik. Ja 10 toovad tagasi millise sõnumi? Jah, seal maa moolab piima ja vett, aga see maa on täis neid hiiglasi. Me ei saa, ja nad hakkavad laimama seda kõike koguduse ees. Aga mis juhtub, mida teeb Kaaleb ja Joosua, ütlevad,
ei, jah, see on tõsi, seal on, aga lähme siiski, me suudame, sest me Jumal on meiega. Ja see tegi nad ustavaks. Me hoiame kinni Jumalast, Jumala sõnast ja nendest tõotusest, mis Jumal on meile andnud. Jah, ees võib olla raskused, ees on see, aga me läheme siiski. Ja mis oli kõige kurvem selle juures, selle loo juures, kõige kurvem, neid taheti ära tappa selle pärast. Ja nad pidid kannatama 40 aastat rahva uskmatuse pärast. Aga tead, mis on kõige hämmastav, nende ustavus, siin samas ütlebki, see sama kirja, kus sa loed, see oli see, kus nad olid 40 aastat, aga need 2 meest lähevad sinna tõotatud maale, sest nad on olnud ustavad. Nad on hoidnud kinni mu sõnast, nad ei ole, kui teete, mõtle, millest nad läbi pidid, tegelikult ma mõtlen, millest nemad läbi läksid. Nad tulevad välja Egiptusest, täis Jumalat, usuvad Jumalat, halleluuja, Jumala nimeline, meri läheb 2, tulesammas päeval, pilvesammas, ei vastupidi, tulesammas öösel, pilvesammas päeval. Nad näevad mannat iga hommikul, riided ei kuulu, nad tulid kogu Egiptuse varandusega sealt välja. Nad on põlevil. Teised ainult vinguvad, läheme tagasi Egiptusse, läheme tagasi sinna, kõik on jama. Ma kujutan, kui raske Moosesel veel olla võis. Ja kui teid isegi Mooses kaotas oma valvsuse ära lõpuks ja tänu sellele, et ära kaotas oma valvsuse, ei saanud ka tema tõotatud maale, vaid ta nägi ainult tõotatud maal. Mõni mõtleb, mis juhtus? Ta ei olnud ustav sellest, mida Jumal ütles teha. Keegi teab, miks Mooses ei läinud tõotatud maale? Sest jälle see tobe veelugu, on ju nii. Ühes kohas ta peab lööma vastu vett, on ju. Teises kohas Jumal ütle sellele kaljule, aga mida tema teeb? Tema lõi nagu esimene kord. Jumal ütles, sellepärast sa ei olnud ustav, sa ei kuulnud, sa ei pääse tõotatud maal, vaid sa näed seda kaugelt. Kui teete siuke väike tegu, see näitab, kui tähtsam on ustav. Kaaleb ja Joosua, nad on seal, käisid tõotatud maal, vaatad, piima ja vett, kõik, seal on äge olla. Aanakid, mis need väiksed aanakid on või need pisikesed hiiglased, mis need Jumalal on. Ja siis tulevad tagasi ja nad peavad, ja kui teete, nad pidid üksteisel olema toeks. Natuke veel, me läheme tõotatud maale. See natukene veel oli 40 aastat. Ja siis Joosua saab rahva juht ja Joosua on see privileeg viia. Ja mõtle ühes kohas, kui nad on maad ära võitud. Ja siis Kaaleb ütleb, nii, ta on 80 aastat vana. On siin keegi 80 praegu? Ei ole. Mooses oli 80, kas rahva juhiks? Kui hakkas alles teenistus pihta. Halleluuja. Meil on veel lootust kõigil. Amen. Halleluuja. Ja Kaaleb tuleb siis lõpuks ja ütleb, et nii, anna mulle see mägi, mis Jumal mulle tõotas 40 aastat tagasi. Me läheme ja võtame selle ja ta läksid ja kõndis veel mäe otsa, võttis selle mäe, sai selle tõotuse kätte. Miks? Sest oli ustav. Jumal pidas teda ustavaks. Amen. Samamoodi, see on see, et Jumal otsib ustavaid. Me teame, mõni mõtleb, et miks ei ole, mõned on kristlased nii kaua. Ja mõtlevad, miks see pole juhtunud, miks too pole juhtunud. Jeesus räägib ustavusest väga palju meile. Ta ütleb, kui sa pole ustav olnud piskus, kes annab sulle midagi suurt. See näitab seda, ja kui palju ta näitab teatud asjadest, miks inimesed tihtipeale kristlased ei koge õnnistusi asju, tuleb see väike asi, kas me oleme ustavad Jumala asjadega. Sest Piibel ütleb ühes kohas, Jeesus ütleb Luuka 16:12 ütleb, ja kui te võõra omaga ei ole ustavad olnud, kes võib teile kätte anda meie oma? Ja mõni mõtleb, et me tihtipeale me võime mõelda, et võõra varaga, aga me räägime ka Jumala omaga. Jumala tööga, Jumala riigiga. Amen. Kui me oleme ustavad sellega, mis Jumal on tegemas, oleme, et Jumal, me tahame kogust ehitada. Mulle meeldib väga hästi, nagu Kenneth Hagen ütles väga hästi. Kui ta hakkas kogust käima, miks ta jõudis sinna, tuli kogusse, oli vaja põrandat pühkida. Mis ta tegi? Ma pühin. Oli vaja, ma ei tea, helitehnikat. Ma teen. Mida iganes ta sai teha Jumala jaoks. Ta oli kohe plaksti valmis tegema. Lõpuks tema teenistus rääkis tervele maailmale. Me kõik ma arvan, maailmas pole ühtegi riiki, kes ei tea, kes oleks Kenneth Hagen. Võib-olla on inimesi, kes ei tea, ma arvan, ühtegi riiki ei ole, kes ei teaks
ei ole, ma ei mäleta mitmesse keelt tema raamatut, aga see ei juhtu sellepärast, et ta oli kedagi suurt, vaid sellepärast, et ta oli ustav. Jumal otsib ustavaid. Ustavusega saab midagi teha. Nagu Jumal on, milline? Ustav. Iga tema sõna on ustav. Samamoodi tuleb ka meil hoida kinni tema sõnast ja olla ustav. Mõni mõtleb, kuidas ma olen ustav? Lihtsalt, kui me räägime välja Jumala sõna. Nagu Kaaleb, kuidas Jumal pidas Kaalebit ja Joosat ustavaks? Nad läksid tõotatud maale, 12 Nad kõik nägid ühte ja sama pilti. Nad nägid, see maa tõesti voolab piima ja mett. Jah, seal on hiiglased. Jah, seal on vaenlased. Jah, seal on probleemid seisavad ees. 10 tükki ütlesid, et me ei suuda, me ei lähe, me ei saa, me ei või. Jooso Kaaleb ütlesid, me suudame, me saame, me võime, me lähme. See oli ainuke vahe. Nad hoidsid kinni Jumala tõotusest, sest Jumal ütles, ma annan selle maa teile. Jumal ütleb, sa oled terve. Jumal ütleb, sa oled rõõmus. Jumal ütleb, sa oled vaba. Jumal ütleb, sa suudad kõik minu läbi, sest ma teen su vägevaks. Ja nüüd, kui me hoiame sellest kinni ja räägime välja, oleme ustavad sellega, mis Jumal on meile andnud. See on üks osa ustavusest. Ja see, mida me räägime siin olles, me ka käitume samamoodi seal olles. Meie sõnad ja meie teod peavad alati kokku minema. Nagu Paulus ütles väga hästi, nagu armas Heda välja tõi enne, oli täpselt seesama. Ma olen seesama, kui ma räägin teiega või kui ma tulen teie juurde. Mind on süüdistatud. Ta ütleb, et kuidas ta ütleb see kirja kohta? Täpselt. No see koht, jah. Sest 10. salm, sest 2. Korintuse 10:10 siis on, sest üteldakse, tema kirjad on küll ranged ja võimsad, kuid ihulikult meie juures olles on ta nõrk ja ta kõne on kõh. Nõnda ütle ja mõtelgu, et määrdused me oleme eemal olles kirjade kaudu sõnadelt, säärdused me oleme ka teie juures olles tegudelt. Amen. See ei ole nii, nagu te süüdistate. Ja, teda süüdistada ühtemoodi, aga reaalsus on see, me oleme ustavad. See nagu me räägime, nõnda me ka elame, nõnda me ka oleme. See peab olema ka meil samamoodi, et mis me räägime, kuidas enne välja tõid, väga hästi sõnast uuesti, see on see, kui sa räägid eemal olles, pead sa... See inimene, kes sa oled eemal olles rääkides, oled sa see sama näost näkku tegudelt. Amen. See, mis sa oled eemal, oled sa ka isiklikult. Amen. Amen. See on ustavus. See on ustavuse printsiipe. Kui Jumal ütleb, et sa oled see või me räägime midagi Jumalast asjad, siis me ka käitume seda moodi. Sest et meie sõnad, meie teod, meie usk peavad kokku minema. Amen. Sest usk ilma tegudeta on surnud tõhutu. Kui me räägime seda ja me teeme seda, see ongi see, mida Paulus süüdistati. Samamoodi, et sa räägid, kirjutad ühte, aga tegelikult sa oled teine. Ta ütles, et ei, me oleme need samad, nagu me räägime. Kaaleb ja Joosoja rääkisid Jumala sõnu. Jumal pidas need millisteks ustavateks ja ütleb, et sest need mehed on nii ustavad, need mehed lähevad tõotatud maale. Ja kujutad ette, nad pidid ootama seda 40 aastat. Tegelikult mõeldav väga karm. Aga tead, mis oli hämmastav? Nad ei heitnud meelt. Seal pidi olema üks ülesõhutud. See on üks asi ka koguduses, see ühtus peab olema nii võimas, nii tugev, et me saame, esiteks üks asi on usaldus. Teine asi on üksmeel. Ja teine asi eesmärk ehitada kogudust üles. Mitte rääkida halba, mitte rääkida paha, mitte rääkida, sest kui me seda kõike teeme, me pole ustavad. See on täpselt see sama, mis tegid need 10 maakuulajad koguduse kohta. Nad selle Jumala tõotuse kohta rääkisid kogudusele mida? Vaata, mis oli huvitav nende 10 mehe puhul. Need 12 tulid tagasi. Kui nad Moose juurde läksid, nad kõik tõdesid. Et jah, see on piimesi, see on imeline maa. Tõotused. Ja vaata, mis nad edasi tegid. Kaaleb ütleb, me saame, need 10 meest läksid,
seal ei laimanud, vaid nad läksid rahva hulka ja hakkasid laimama. Me ei suuda, me sureme, me oleme see, me oleme paha, kõik on paha. Ja Jumal ütles, kuna te seda tegite, te ei lähe tõotatud maale. Ja Mooseselt tuli see sõna välja. Ja siis me teame, et kuskil 2000 meest tahtsid või 5000 meest, et me ikka läheme, nüüd me parandame meelt, nüüd me ruttu parandame meelt, sest tuli halb vastus ja öeldi, et ärge minge. Ja nad läksid ja mis juhtus? Nad löödi. Nad kõik said löödud. Ja ütles, et ainukesed, kes nüüd sinna maale lähevad, on Kaaleb ja Joosu, sest nemad on ustavad. Nad ei laimanud. Nad ei laimanud. Ja see on see, mis on nii tähtis, on selle ustavus, just Jumala sõnaga, just Jumala asjadega olla ustav. Sest Jumal otsib. Kas Piibel ei ütle ka mitte, et Jumala silmad käivad mööda maad ja otsivad? Keda ta otsib? Ustavust, siiras südam. Ta ütleb, kes siiras südamega hoiavad tema poole. Kusjuures see kirja koht on väga huvitavas kohas. See on ühe kuninga raamatus. Nüüd ma võin eksida, mul tuli see jälle sisemiselt esile, mul ei ole see välja otsitud, sa võid minna ise otsida välja. Ja ta ütleb, et seal on üks kirja koht, mis meile meeldib. Jumala silmad käivad ja uitavad, nagu radar, otsides ustavaid, kes siira südamega hoiavad tema poole. Miks? Et ennast võimsasti näidata neile, kes seda otsivad. See näidata. Ta tahab võimsalt näidata. Ja siis aga kuna sa ei ole seda teinud. Ja see tegelikult, kui sa lood selle kuninga lugu, mis juhtus oli see, esimest korda, kui tal oli haigus, ta läks Jumala juurde. Jumal tegi ta terveks. Teist korda tal oli midagi juhtus. Ta läks kuhu? Nõidade juurde. Ja Jumal ütles, sellepärast sa seda oled teinud, kuningirik võetakse su käest ära. Kas sa siis ei tea, et mu silmad otsivad siiraid, ustavaid? Mõni mõte, kas arsti juurde minek on paha? Ei ole paha, aga esimene samm peaks olema Jumal, Jumal oli talle juba ime teinud. Samamoodi meil kõigil, kes me teame Jumala sõna, meil pole vabandusi. Me peame minema Jumala juurde. Me peame minema otsima, et Jumal, anna mulle tarkust, õpeta mind, juhata mind. Sinu sõna ütleb minu kohta mida? Isegi kuidas sa räägid iseenda kohta, loeb väga palju. Sa oled rohkem kui võitja Kristuses Jeesuses. Sa oled uus loodu Kristuses Jeesuses. Sa suudad kõik tema läbi kesta vägevaks. See on tõde. Ja see, kui me seda välja räägime, oleme ustavad inimesed rääkimas. Amen. Vaata Taanieli kohta, kuidas ta ütleb. Me enne rääkisime Taanielist, natuke lõvida auku. Taaniel 6.5 ütleb siis need ametikandjad ja asehaldurid otsisid ette käänet Taanielile kuninga riigi vastase süü leidmiseks. Aga nad ei suutnud leida ühtegi ettekäänet ega midagi halba, sellepärast, et oli ustav ja mingit hooletust ega halba tema kohta ei leidunud. Ja nüüd nad mõtlesid vale välja. Ja inimesed genereerivad valesid teiste inimeste kohta. Ilma, et nad teaksid tõde. Ja kui sa genereerid valet kellegi kohta, ainuke eesmärk on, tead mis? Sa tahad talle halba. Selles olukorras me juba enne vaatasime, Taaniel paraku selle vale läbi, mis räägiti, ta jõudis lõvida auku. Mida Jumal tegi? Jumal tõi ta välja võimsalt. Ja kõik hakkasid kummardama Taanieli Jumalat. Amen. Ja need, kes süüdistasid, mis juhtus nendega, kes valet rääkisid? Nemad leidsid selle koha hoopis. Või võtame Mordokai lugu. Mulle nii meeldib Mordokai lugu. Kuida ette, see mees, Mordokai, et ta teenis Jumalat, uskus Jumalat ja ta ei olnud nõus kummarduma. Mis selle mehe nimi oli? Haamani. Ta ei olnud nõus kummardama Haamani. Sai Haamanda peale väga vihaseks. Ja selleks maksma praktiliselt terve Iisraeli rahva hukatuse. Aga Mordokai ei ustavaks Jumalale. Ta palvetas ustavalt Jumala poole. Me teame, et oli ka tuhas ja selles kõiged, mis seal vahepeal oli. Ja kuidas Jumal siis selle Estri võttis ja
ja muutis see olukorra ära kõik ja Haaman mõtles, kujutate Haaman, korraldati pidu, Haaman tuleb minu auks, minu jaoks tehakse kõik, ma olen see ja mis lõpuks Jumal keeras kõik selle olukorra, sellepärast, et Mordokai oli ustav. Oli see, et see võll, mis oli Mordokai jaoks, kes sinna jõudis? Haaman. Kõik see jõukus ja see maja oli Haaman oma, sai Mordokaile. Ja kusjuures väga huvitav oli see, isegi selles olukorras, kui kuningas sõna oli välja antud, Iisrael tappa 12. kuu 13. päeval, siis ütleb, ma seda muuta ei saa, sest minu sõna on seadus. Aga me anname uue seaduse. Sa võid ennast kaitsta. Ja kes sulle halba teeb, sa võid nad ise maha lüüa. Oli nii. Jumal keeras selle olukorra. Miks? Ustavus. Ustavus on see, mis paneb asjad liikuma tööle. Võtame Jeesuse loos. Selles on see, oled sa lugenud see lugu, kus üks saab 5 talenti, üks saab 2 talenti, üks saab 1 talendi. Oled sa lugenud? Isand läheb ära kaugele maale ja usaldab midagi inimeste kätte. Jumal on meile usaldanud midagi. Ta on usaldanud selle koguduse meile, ta on usaldanud oma riigi töö meile, ta on usaldanud meile midagi. Igal ühel on oma osa teha. Ja me peame ventud olema, me teeme oma osa. Me ei saa minna Jumala ette öelda, et aga see, meil on oma osa teha, meil on täita, meil on vaja Jumala riiki. Mõni mõtleb, aga mul on mu elu, meil kõigil on oma elu, aga Jumal ütles, otsi mind esimesena ja sa saad oma elu täiuslikult. On ju nii? Mida rohkem sa mind otsid, seda täiuslikum on sinu elu. Mida rohkem oma elu mulle pühendad, seda täiuslikum on sinu enda elu. Amen. Ja ta ütles, ühel andis 5 talenti, ühel andis 2 talenti, ühel andis 1 talendi. On ju nii? 1 talendi andis. Ja kui isand tagasi tuli, see, kes oli 5 saanud, läks isanda juurde. Näed, isand, see, mis sa mulle andsid, vaata, mis ma sellega tegin. Sa andsid mulle 5, siis on teine 5. Mida isand ütleb? Tubli, sa hea ja ustav sulane. Sa oled teinud midagi, mis ma sulle andsin. Meil kõigil on anded Jumalalt antud. Meil on kõigil midagi Jumalalt antud. Meil kõigil on kutsumine. Meil on kõigil osa teha Jumala riigis. Amen. Ja me kõik tahame minna Jumala ette ja kuulda neid ilusaid sõnu. Neid samu. Milliseid? Hästi tehtud, tubli, sa hea ja ustav sulane. Kes 2 oli saanud, läks samamoodi isand ette, sest vaata isand, 2 ja 2. Ei olnud 5 ja 5, ei olnud 2 ja 10, 2 ja 2. See oli mitu korda väiksem tegelikult. Aga ta oli midagi teinud sellega, mis isand ütles talle. Hästi tehtud, sa hea ja ustav sulane. Aga siis tuli see, kellel 1 oli. Ma tean, et sa oled kalk, ma tean, et sa oled õel. Sa riisud sealt, kus sa pole külvanud, teed seda kõike. Ja sinu asja, mis sa mulle andsid, ma peitsin selle ära. Panin maa sisse. Näed, võta tagasi oma asi. Päris nii ei ütle, aga ma natuke illustreerisin. Ja isand ütles, oleks vähemalt pankagi selle pannud. Aga kuna sa ei teinud mitte midagi sellega, mis ma sulle andsin. See igavene õel ja kuri ja paha sulane. Ja selle korda ta läks sinna, kus oli ulumine, hammaste kiristamine. Ja see 1 võeti ja anti sellele, kellel oli 10. Samamoodi Luuka evangeelius räägib loo linnadest. Ühele andis ta 5 linna, ühele andis ta 2 linna. Ma täpselt ei tea, see räägib linnast. Ja ütles, nüüd sa valitsed 10 linna üle, sa oled ustav. Nüüd sa valitsed nii paljud linnad, sa oled ustav. Amen. Samamoodi Jumal ootab meilt meie ustavust. Aga ustavus ei ole see, et me oleme ustavalt tööl. Me peame ustavalt tööl olema, me peame oma elus, aga ustavad tema asjades, mis tema meile on andnud. Ja esimene asi on see, Jumal ütles, et ma ehitan mida? Oma kogudust. Ma ehitan oma kogudust. Järelikult meil kõigil on osa, et ehitada Jumala kogudust. Mitte lammutada, mitte lõhkuda, vaid ehitada. Meie üks visioon on Jumala asjad.
et näha seda sama, mis oli algkogudusel. Püha vaimu tegude raamatus. Keegi teab, mis raamat see selline on? Ma ei tea, miks ta apostlitegude raamat on. Tegelikult mina ütlen, et see on püha vaimu tegude raamat, kes kasutas apostleid selles. Ja kui ta ütleb, usklike hulk oli kui üks süda, üks hing. Iga päev lisati sinna juurde. Iga päev. Nad tundsid rõõmu, et nad kandsid tagakiusu Kristuse nime pärast. Nad olid rõõmsad, saad aru, et nad said teenida Jumalat. Nad olid rõõmsad, olid päevast päeva koos teenimas Jumalat. Ja see on asi, mis Jumal ütles mulle, mis on tänapäeva kogudusel kadunud. Me oleme nii hõivatud oma asjadega, me teeme asju, me alati nokime kuskil, selle asemel, et tuleme kokku palvesse. Meil on see, kellelgi on raskus, saame kokku, palvetame, kellelgi helista, võtame kokku, helistame. Mitte me ei tule kokku tagasi rääkima, tagasi juunama, me tuleme kokku palves. Kas Paulus ei öelnud isegi mitte, kui te kokku tulete, tulge parem meile kokku palveks, ülistuseks, kiituseks. Vältige teatud asju. Vältige vananaiste vada. Oled kuulnud? Aga see selleks. Igasugused siuksed asjad, mis ei too au Jumalale, me peaksime vältima. Amen. See on see, kuidas me ehitame kogudust. Mitte keegi meist pole täiuslik. Aga me ei lähe kunagi välja. Mina näiteks keelt on kuulamast, kui inimestest halba räägitakse. Ma ei taha kuulata, mulle ei meeldi kuulata. Mulle ei meeldi kuulata. Sest ei ole täiuslikku. Ei ole mina täiuslik, ei ole sina, ei ole keegi kuskil täiuslik. Aga kui me ütleme, et palvetame parem tema eest, ehitame üles, armastus ehitab. Ma tahan, et musk töötaks. Ma tahan, et Jumal ütleks mulle, sa hästi teed, see hea Justav sulane. Jumal otsib, isegi kui Moosele anti käsk, otsis milliseid ustavaid inimesi ametis. Igasse ametisse Jumal otsib ustavaid. Ja ustavus on see, et me räägime Jumala sõnu, teeme Jumala asju. Ja Jumal ütles, ma annan sulle kõike muud peale kauba. Ja kui me tõesti usaldame Jumalat ja haarame kinni sellest, mis Jumalal meil on ja paneme tema esikohale kõiges oma eludes, ma luban sulle, mitte midagi sa ei jää saamata su elus. Amen. Aga mitte kunagi ära külva tüli või kahtlusi või sest siis mitte ainult sina ei kannata, vaid ka need inimesed, kelle sa seda paned, kannatavad. Kui me võtame Kaalebi ja Joosua loo, tänu nendele 10 mehele, kõik see 2 miljonit kannatas. Ja nad ei näinud. Ja ma ei tea, palju siis sellest 2 miljonist. Ta ütleb, et tõotatud maale ei läinud too sugupool, kes Egiptusest tuli, see oli siis vanemad kui 20, ma ei tea seda, või vanemad kui 40. See oli mingi osa sellest. Jumal ootas, kuni nad lihtsalt surevad kõrbes ära. Me teete, tänu sellele, et need 10 inimest, 10 rahvajuhti tegid otsuse. Ja tead, mis on kõige hämmastavam selle juures? Ustavus ei ole järjepidev, me peame hoidma kinni. Sest kas mitte Jumal ei öelnud Moosele, lugesime, et vali rahva hulgas 10 ustavat. Ja nüüd, kes läksid sinna tõotatud maale, olid pealikud, kes tegelikult oli valitud ja nad olid kunagi ustavad. Samamoodi nagu Saalomon oli ustav. Aga mis iganes nad nägid seda pilti, nad nägid probleemi. Nad pöördusid. Tänu sellele, et nad tegid otsuse olla teistsugused. Kannatas rahvas, kannatas isegi Joosua ja Kaaleb. Nad ei jõudnud sinna. Samamoodi ka me oma kogudusest mitte kunagi me ei räägi halva, sest iga halb sõna paneb inimesed selles koguduses kannatama. Mitte kunagi, vaid me oleme kutsutud üles ehitama, palvetama, õhutama. See peab olema koht, kus on turvaline olla. See on koht, kus inimene tunneb hästi. Ta tunnetab vastuvõetuna, ta tunneb, et siin on inimesed, kes seisavad koos minuga usus. See on üks koht, kus on ustavus. Amen. See on nagu Saalomon, ta alustas fantastiliselt hästi. Mis rikkus ära tema ustavuse ja selle? Mis rikkus ära Saalomoni? Mitte, ma ei ütle, ütleme, me selles olukorras tema küll naised, aga ma tahan välja tuua halb seltskond. Halb seltskond.
ja see halb seltskond oli need, ta oli koos inimestega, kes ei teeninud Jumalat. Ja tihtipeale kurb tõde on see. Väga vähesed on need, kes suudavad jääda negatiivses maailmas või positiivseks. Nagu ainuke, keda ma tegelikult tean, on Taavet. Ja me peaks olema nagu Taavet. Kui tema juurde tuli 400 võlausaldused vaevatud meest, nad tulid neisse Taaveti kangelased. Aga meil on vanasõna olemas. Oled sa kuulnud? See vanasõna ütleb, ütle mulle, kes on su sõbrad ja mina ütlen sulle, kes oled sina. Me muutume selles sarnaseks, kellega me või millega me aega koos veedame. Isegi mõni mõtleb, et aga mina ei ole. Saalomon ka arvas, et mina pole. Kes oli kõige targem, kõige võitum, kõige rikkam kuningas, kes üldse kunagi on eksisteerinud. Ka tema läks selle pettuse ohvriks. Ma arvan, et ta võttis neid naisi nii palju, sest ta arvas, et ma olen nii tark, ma olen nii tugev, ma olen nii võimas. Jumal on mind õnnistanud, aga salamahti hiilisid sisse ja Jumal ütles talle kõige lõpuks tema kohta, ta ei ole ustav olnud nagu Taavet oli. Ja ometi tuli toonud ohvreid 100 000 Jumalale. Ja ainuke kuningas, kelle ajal polnud ühtegi sõda. Ja Jumal ütleb, ta polnud üldse ustav. Me tahame kuulda, kui oleme taevas. Hästi tehtud. Sa hea ja ustav sulane. Jumal usaldas sulle midagi. Me hoiame sellest kinni. Ta usaldas meile mille? Kõigepealt oma sõna, oma poja. Ta usaldas meile pääste. Ta usaldas meile püha vaimu. Amen. Ja kui me hoiame sellest kõigest kinni ja teeme otsus, me käime armastuses. Sest Jumal tahab, et ma käiksin armastuses. Ma armastan Jumalat rohkem kui midagi muud. Ja ma tahan olla ja tuua au Jumalal oma eluga, oma käitumisega, kõigega. Amen. See on nii vajalik. Ja see on see koht, kus me kuuleme hästi tehtud ja ustatud. See on see, kus me jõuame isegi läbi raskuste. Teinekord me jõuame tõotatud maale. Nagu Kaaleb ja Taania. Võib-olla meil seisab tuli nahi ees, aga Jumal toob meid auliselt välja. Võib-olla lõviauk. Me loodame, et päriselt ei ole neid asju enam. Aga me tuleme auliselt välja ja kõik saavad teenima Jumalat. Miks? Sest me oleme ustavad. Me hoiame kinni tema sõnast, me hoiame kinni tema tõotusest. Me paneme Jumala asjad esikohale. Sest Jumal usaldas meile midagi. Ei ole ühtegi inimest, kelle poleks kutsumust. Meil kõigil on oma töö teha. Ja meil kõigil on töö teha ka koguduses. Ja see töö on ehitada seda üles. Amen. Ja see on see koht, kus Jumal saab öelda sulle ühel päeval hästi tehtud. Sa hea ja ustav sulane. Amen. Halleluja, Isa Jumal, me tuleme ette Jeesus, me oled hea ja ustav õige. Sa oled püha Jumal. Isa, me täname sinu sõna eest. Isa, me täname sinu headusest, sinu õiglusest, sinu ustavusest. Isa, me tänan, sa teed imelist tööd meie eludes. Isa, me tänan, näita meile, mis on vaja muuta oma eludes, mis on vaja teha. Isa, et tõesti, et sinu sõna, sina saaksid austatud. Isa, et me jõuaksime taevasse kuulda neid sõnu hästi tehtud, see hea ja ustav sulane. Me oleksime nagu Kaaleb ja Joosua, me oleksime nagu Danielid, me oleksime nagu Taavet või oleksime Saadrak, Meesat, Abednego. Isa, tõesti, et me oleksime need nagu Paulus ja Siilas, nagu me oleksime Peetrus, nagu see algkogudus. Isa, üks süda, üks hing, Isa. Ja see tuli selle läbi, et armastasid sind rohkem kui midagi muud. Need läksid korda sinu asjad rohkem kui midagi muud. Ja Isa, me tahame olla need ehitajad. Need ehitajad, kelleks sa meid oled kutsunud. Me oleme ehitajad, mitte lammutajad. Me ei ole lõhkujad, me oleme ehitajad, Isa. Ja me ehitame sinu kogudust. Me ehitame sinu riiki. Isa, tõesti, et kõik sinu rahvas võiks olla selline. Mitte rääkida halba, mitte kritiseerida, mitte lõhkuda, vaid olla ülesehitusääris. Halleluja, Isa. Tarkus ilmutuse vaimu sinu tundmises. Valgustamise, et me teaksime, mille jaoks sa oled meid kutsunud. Mis on see lootus, mille jaoks sa oled meid kutsunud. Isa, see on üks osa tarkus ilmutuse vaimust, et me teaksime, miks sa oled, milleks sa oled meid kutsunud, mis on sinu töö eesmärk. Ja ma tean, et see saab alguse ehitada
oma kohalikku kogudust. Isa, sa oled usaldanud selle meile. Ja isa, tõesti, me oleme siin ehitamas seda, mitte lammutamas, mitte lõhkumas, vaid ehitamas. Ja isa, me täname ka kaitse eest. Nagu sa kaitsesid Danielit, sa kaitsesid Taavetit, sa kaitsesid Kaalvit, sa kaitsesid neid kõiki. Sa kaitsed meid ja meie kogudust. Isa, me täname Jeesuse vere kaitse, hingeliku kaitse selle peal. Ja kõik, kes on lammutamise äris, isa, üks asi me tahame, et nad kõik parandaksid meelt, tuleksid tõe tundmisele, tuleksid sinu juurde. Kui nad ei ole nõus, isa, nad on lihtsalt vaja tee pealt ära võtta. Nagu sa tegid Daniel, kõik nendel, isa, me ei soovi halba kellelegi, aga sinu riigitöö peab saama tehtud. Sinu riigitöö peab saama tehtud, kogudus saab ehitatud. Isa, et meie vahel valitseb üksmeel, armastus, rahu. Isa, et me oleksime ustavad selles, mis sa meile oled andnud ja usaldanud. Isa, sa oled meid kutsunud, sa oled juba meid valinud. Sa oled näinud meid, me elame. See tähendab, et sul on veel midagi väga võimast meie jaoks. Me oleme veel elus, teenimaks sind. Järelikult sul on midagi võimast meie kõigi jaoks. Isa, me täname, sa oled meid hoidnud nii kaua. Isa, me täname, kiidame, listame sind kogu südamest. Sinu headuse ustavuse eest, sinu helduse halastuse eest, armu eest. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja. Isa, sa oled imeline. Sa oled auline ja väeline Jumal. Sa oled püha Jumal. Sa oled õiglane Jumal. Sa oled väeline Jumal. Sa oled püha Jumal. Halleluja, halleluja, halleluja. Jumal on sind juba valinud, on sind juba kutsunud. Aeg on kinni haarata ja teha seda, mille jaoks ta on sind kutsunud. Amen. Ja mitte kunagi ära mõtle, et olen liiga vana. Senikaua, kui sa pole 80, ei ole sa veel. Sest Mooses alustas 80, Kaaleb sööma tõotuse kätte 80, Joosu Nunipoeg oli 80, kui see rahva juhiks. Smith Wigglesworth oli küll 56, kui ta alustas oma teenistust alles. Amen. Ja see on see, et meil kõigil on kutse. Me tahame minna taevasse ja võtta kaasa midagi endaga. Amen. Amen. Halleluja. Kiitus Jumala.